Jattono point kaham ke jattono ani kon ma te siba ya paro tini video kisi sama khaiman inke mohai tako chonjoy jomatiani ba oi bono ang kisa kok ferom nam subui jati pramuthano chajagli akhe bo hamia sagai ta BJP wa join khaikha to mane bagai bo hake sana nangkha bo tesa wansok mani nangmani tongmani jodi sinung asuk senior leader hi sak sak no te pramotha nengai mone khaila hangke koroksa blog ni secretary engai tesa wansok mung tongo nangmani toma homone apa ni sago o wansok mung krikha ni sago omo hai sijak mung sijakha jeneng jemon mokhra wasok bartui barnai jat nangkuk maningke omo hai si jodi sinung tipramuthani bisingo nu sajak yang tong hangke sagni committee ni bisingo sajak yang tong hangke nang khoroksa secretary sible nang khoroksa leader amne blog ni secretary rong ke ba taisa wansok mung tong nangmani piani ni sago omo hai krei nang sajak ya thansani kok saya ke nang samaya deba nang borok no phorongmaya deba borok no phorong nangmani ble ta garo BJP o join khai thangale nang tuma manai ba kuti kuti neni sago lok tongmo hai sklai sblong ba jodi si tin tipramotha khainai bisingo jodi sayang tongkha hangke problem khai tongkha hangke bono solve ba ke khainai nang cinta naulin dara tongmani pia nango cinta no nalia no oinai no wan sok mani bisingtei tak example no bata hosnei ba nang ba kaisa lok ni bisingtei thangma siklai su edisi o rang krei state government rang rohoya boto joto silai tong ta 2.7% si ges je mansak phana khaimaya musu phana khaimaya mohai tobon main ko ke munu nang khoroksa block secretary engai taisa wansok mung tong nangmani tak thangla hangke tipramuthano haya salaha ang top leader nai amo hai mone khai samane hai sklai sakni nogo chaya ke sak no nu masalai ne hesi biang fataro thanglang ka biang join khalai langka tipramuthano haya ke khau salai langka abo hai jituma belai ni chaya mo hai fight sikhai di fight jodi nijeni party ni borok phone chaya hangke boy fight ma khainai borok chaya no hangke jodi sinung samani tongke ang bata mon khainai tak nung si chaya hne joto non koinai je jara thansa tipramotha hi khai tongnai takhuktai mukuk songno kate oi ta khardi kate oi khar khangke nije si chaya nai jato toifanu chaya borok no hangke fight khai nang nai jase leader phan nang jase CM EM phan nang bo bai fight khai nang nai hesi bono kire dekha na tuma bono sajaya khar sajaya ke sajaya soja si front by kokma sana hesi buskan face to face kokma sanai olo thangai mayang ki kor o soising haya bo hai pu bo phana pu bo saya pu thansa krikha pu hai krikha pu bo haya frono paisa di sebab saya komodiu kok saladi bo hai ke si solung nai ang sai sing tipramotha songsai to mani pu go dam nini lasima sungsa dia aseng no tini video ang jara sam somone ani saya saurok tongbai hangke jotono nakar nabagai ang koijau jotono hambai